Nyang meutatanyong bak aneuk manyak lagèe nyoe. Watèe meuninggai Siti Fatimah nyan peue buleuen nyang jeuet peugah. Peugah buleuen-buleuen 17 beutôi. Pajan meuninggai Siti Fatimah, 17 beutôi. Nah. Pane? Man pajan cit? Nah, bak lhèe Ramadhan. Siti Fatimah ka neupeuingat Saidina Ali nyang bahwa hana trép lé gobnyan akan woe Allah. Tinggai paket-paket kurung dah, nyan kan na neupeugah, na neupeugah dalam hadis, na neupeugah dalam kisah nyang akurat. Nyang lagèe kurung dah, lagèe kurung dah nyang bak geutanyoe kurung dah teutôp jeunazah. Kana lagèe nan tandu. Nyang tangieng lagèe nyan. Jameun hana. Jadi, salah saboh keuhormatan nyang neujok lé Allah Taala keu Siti Fatimah, nyan. Karena Siti Fatimah jiôh sigohlom meuninggai nyan, ka neupeugah-peugah. Bak soe neupeugah? Bak keuluwarga nyan. Nah. Bak Asma. Rumoh Ja'far Siddiq. Keuluwarga peugah Siti Fatimah, "Peugi lé meunyoe meuninggai lôn." Pakon teuma meunyoe meuninggai lôn? Ilôn beu-o, meunyoe teukeudi nyang bahasa tanyoe ilôn beu-o, meunyoe teukeudi jeunazah lôn nyan, até geumé lé ureueng, geupeuduek ateueh papeuen meunan, geuangkot lé ureueng agam. Ureueng geukalon ateueh badan lôn, ikeue teuh ureueng agam, di sampéng teuh ureueng agam, di likot teuh ureueng agam teuh. Hana nyaman lé. Trok bak tingkat nyan Siti Fatimah neujaga keusucian droe. Hana tom, hana songieng tuboh Fatimah. Beuntuk tuboh Fatimah nyan hana meuri, hai itu di. Karena neupaké bajèe rayeuk, muka neututôp, neutubit-tubit u luwa rumoh, nah. Hana caprah gitu. Dudoe neupeugah lé Asma, kan meunyoe teukeudi droeneuh, bèk ingieng lé ureueng, tatôp. Kiban cara tatôp? Meunyoe idéh gampông lôn, di nanggroe Habsyi, ureueng meuninggai nyan hana deuh geungieng lé ureueng laén. Jadi, watèe geupeuteubiet jeunazah geumé bak makbarah nyan hana taturi. Han deuh jeunazah, pakon han deuh? Karena na neupeugöt teumpat lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Dudoe neupeugah lé Fatimah, nyan jiôh sigohlom nyan ka geupeusiap nyang keuruna. Nah, tandu nyan ka geupeusiap. Neuyue peugöt saboh bak syedara droeneuh keu. Sehingga gohlom meuninggai Fatimah kana keuruna. Nah, sampai deungon uroe nyoe, alhamdulillah. Nah, jadi, tutôp jeunazah nyan phon tutôp bak Siti Fatimah. Nyan na neupeugah dalam kisah nyang akurat tentang kehidupan Siti Fatimah. Kitab, bahagian daripada Qisasul Anbiya. Jadi, ata nyan lé tanyoe beuseuring tapeulajari. Nyan na buku-buku nyang pasti, nyang jeuet tabaca, tabaca-baca. Itu tanya bahwa nyoe soe-soe nyang ngieng jeunazah Siti Fatimah. Nah, jadi soe lé. Nyan padahai, soe Siti Fatimah nyan? Makhluk nyang neucipta lé Allah Taala di dunia. Meunyoe bahasa laén na, budiadari nyang geupeutreun dalam syeuruga lé Allah Taala u donya nyang berbentuk manusia nyan keuh Siti Fatimah. Mak nyan Siti Khadijah. Soe Siti Fatimah nyan? Ubena ureueng inong nyang tamong dalam syeuruga deungon uroe kiamat, Fatimah panglima. Kiban bèk taturi Fatimah nyan. Nyan hana taturi gobnyan. Ha, singoh geutanyoe hana meupat dah. Hana meupat peugöt laporan. Watèe meuninggai Siti Fatimah nyang mè bak kuburan Saidina Ali. Aneuk Hasan Husein, peuet droe sagai ureueng jak bak kubu. Hana leubeh, sabab hana geubi teupeue bak ureueng. Lôn peugah lé Fatimah nyan teumeuninggai lôn teuh bèk teupeue lé ureueng. Jadi bèk neupeugét acara peumakaman ramé-ramé. Nah, pakon bèk di hana galak lé. Nah, beuol. Nah, bèk teupeue lé ureueng. Nah, keucuali ureueng nyang teupeucaya. Man pane na ureueng laén nyang teupeucaya? Saidina Ali jak. Na seumanoe keudroe lé Saidina Ali, neubantu lé Hasan Husein. Lheueh seumanoe peugafan, lheueh peugafan seumayang, lheueh seumayang, neucok neupeuduek dalam keurunda nyang ka lheueh disediakan, nyang mè tan duek, nyang na ureueng laén lah, tapi ureueng paleng dekat deungon keuluwarga Saidina Ali. Soe? Abi Dzar Al-Ghifari. Abi Dzar Al-Ghifari nyan ureueng seutia. Ureueng seutia nyang neusurat teuntang Islam, watèe ureueng laén mantong isong teuntang Islam. Ngieng geutamong Islam di Meukah. Karena nyan awaknyan puna ni suku, keuluwarga Al-Ghifari nyan ureueng udeb liat. Awak minah-minah, beuhe that, carông that berburu. Meumanah carông that. Putra nyang geutimbak, suku Ghifar. Nah, manusia beubatuan. Nah, ureueng tinggai lam lumbung batèe, ya. Ramé gurèe nyan. Geujak geutamong Islam, Rasulullah. Jadi, lheueh geutamong Islam, ureueng laén lheueh tamong Islam nyan musoh-musoh. Karena watèe nyan hana ramé that ureueng tamong Islam. Gobnyan lheueh geutamong Islam ka sorak. Ka peugah, "Peue lôn ka kutamong Islam, bukan mantong mampu." Ibeudôh awak Meukah meujipoh hak gitu. Igila-gila. Geumeulhö. Nyan bang. Ya, Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ibang geuba lé Abu Bakar, nyoe awak kah nyang pakai ilaya nyan. Alamat keuneuk hana seulamat keuneuk. Keu masalah gobnyan tamong Islam nyoe urusan nyan. Tapi uroe nyoe, droe keuh ka kapoh suku nyang beubahaya. Tanyong lé ureueng Meukah ramé-ramé, "Soe teuma nyan?" "Kalian telah menyakiti suku Ghifar." Baru teukeupah. Pakon teuma suku Ghifari nyan? Nyan para pedagang mandum lewat gampông nyan. Nyang tukang rumpok lewat muka-muka. Nyoe soe tanggong jaweueb? Soe tanggong jaweueb awak droe ka kapoh gobnyan nyoe ka meudarah? Nyoe meunyoe geuwoe gampông geupeugah awak kah kapoh gobnyan nyoe kiban cara? Na jalan laén untuk menuju kepada tempat kebiasaan tanyoe jak? Nyang kon payah teutalewat rot gampông nyan, barô yö, yö. Nyan ban keusetiaan nyan. Dah hana pernah geuminah-minah. Jadi, 'oh watèe tamong Siti Fatimah mè bak kuburan, gobnyan jak lé. Nyang kon keuluwarga, nyang kon mahram. Mè tan duek keudeh bak kuburan. Watèe ka trok bak kubu, geupeugah haba ngon kuburan, geutalkin, geutalkin kuburan. Geutanyong bak kuburan, "Hai kubu, hai tanoh, hai bumoe, hai kubu, nyoe kutanyong bak droe, kupeugah bak droe, na ka teusoe jeunazah nyang kumè lé awak lôn?" Peugah haba, geupeugah haba ngon kuburan. Na taturi lé gata hai bumoe, na taturi lé gata hai kubu. Nyoe ureueng nyang kamoe, nyang kamoe jak keubah bak droe keuh uroe nyoe, malam nyoe na ka teusoe. Nyoe adalah aneuk kesayangan daripada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe Fatimah Az-Zahra binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan meunan geupeugah lé Abi Dzar. Tajaga beugöt. Bèk ka beuet-beuet. Putai tu oleh bumoe. Hana geubri. Aneuk barangkapeue aneuk hana urusan. Soe po nyang aneuk, aneuk lôn lagèe peurintah. Bèk kapeugah haba barangkaho, nyoe aneuk Nabi Muhammad nyoe, aneuk keukaséh Allah. Geujaweueb lé bumoe dudoe, meunyoe ka trok keunoe lagèe peuraturan. Meunyoe na geuibadat seulamat, meunyoe hana geuibadat hana seulamat. Adak beu aneuk Rasulullah that, meunyoe ka trok keunoe, lôn teurimong peurintah. Neuklik Abi Dzar. Ceuko that. Watèe geudeungoe bumoe meunan nyan peugah, "Beureh. Pakon neuklik lé Abi Dzar? Aneuk Rasulullah, nyan ban iseuôt lé bumoe, mami tatamong geutanyoe cit deungon kiban hideuk." Nyoe dia po aneuk. Toh yah, toh mak. Nabi paling neusayang keupada Siti Fatimah. Dan Siti Fatimah nyan ka teuntèe ureueng nyang ka neujamin seumuanya. Tampil beda udeb geuh nyan. Dan hana treb that di umu. Ha, meunyoe dalam seujarah, na nyang peugah umu Siti Fatimah, Fatimah meuninggai umu 18. Hana treb nyang udeb meuninggai. Man awai neupeukawen lé Rasulullah. Hai ka balek peunikah. Kehidupan Siti Fatimah cukup sering dalam keadaan deuk. Jareueng that droe. Sabab kehidupan keluarga Siti Fatimah nyang neupeugah dalam sejarah, siuroe mita, siuroe pajoh. Meunyoe na ka keuneuk pajoh, meunyoe teukeudi hana ka hana. Pernah bak saboh uroe, di antara kejadian yang sering terjadi, Rasulullah neujak u rumoh Siti Fatimah. Siti Fatimah hai neupeugah haba, aleumiah neudeuk. Neutanyong lé Rasulullah karena neukalon hana gairah sagai. Kiban keadaan gata, Fatimah? Kiban hal droe? Nyan bahasa teuh. Neujaweueb lé Siti Fatimah, "Ya Rasulullah, sehat." Mah meunyoe teukeudi sehat, pakon teuleumah? Neujaweueb lé Siti Fatimah, "Deuk, ya." Nyan meunyoe Siti Fatimah neupeugah deuk, kon hana geupajoh bu na beungoh, kon hana geupajoh bu cot uroe, lhèe uroe paleng kureueng ka hana geupajoh. Neuklik Rasulullah meunyoe. Dudoe neubeuet jaroe Rasulullah neumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, bèk neubri lé di ateueh aneuk lôn deuk lagèe deuk uroe nyoe. Dan, ya Allah, lheueh deuk uroe nyoe, bèk neupeudeuk lé, ya Allah." Nyan ban doa nyan. Man peue keujadian? Hai, biasa kehidupan deh. Tapi neupeugah lé Fatimah, lheueh nyan ka jareueng deuk. Hana lah deuk-deuk that sampai meulekap deuk. Lagèe hai cerita nyang geupeugah, nyang tapeugah baroe, meuikat ngon batèe bak pruet, nyak bèk deuk. Nyan ka sering. Hal nyang demikian, pakon geuyue ingat keu cerita nyan, geuyue jak mita lé geutanyoe kisah nyan, geuyue meurunoe, supaya ngat terinspirasi geutanyoe di ateueh kehidupan nyang beutôi. Nah, teuh kehidupan nyang beutôi, kehidupan nyang sangat-sangat bermanfaat keu donya akhirat teuh. Bèk na manfaat keu donya, toh na manfaat keu uroe kiamat. Nyan hal nyang lagèe nyan, geuyue kalon kisah. Neuyue ngieng, neuyue ingat-ingat. Meusé lagèe cerita nyoe, Abi Dzar geupeugah bak kuburan, nyoe bèk beurangkaho hai kubu hai. Nyoe nyang kamoe keubah bak droe keuh, nyang kamoe jak titép bak droe keuh nyoe aneuk Nabi Muhammad, nyoe Siti Fatimah, hana katuri?" Ijaweueb lé kuburan, "Lôn hana peureulée turi soe nyang trok keunoe. Nyang trok keunoe lagée peuraturan nyang ka na bak kamoe. Meunyoe taat keu Allah, taat keu Nabi, maka kamoe akan menjaga dengan baik. Kalau seandainya dia bermaksiat kepada Allah, tidak patuh kepada Nabi, siapa pun dia, tetap dalam kesakitan," nyan ka trok keunoe. Nyan hal nyang lagée nyan, tanyoe sebagai renungan pribadi. Dum Siti Fatimah, manusia agung, ureuëng hebat, ureuëng mulia, darah Rasulullah. Nyan ban ipeubuet lé bumoe, pakri geutanyoe nyang tawoe bak Allah Taala nyang tapuwoe desya. Desya teumeulimpah jai. Ramadhan ka limong, padub limong, na? Padub ka? Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, tanyoe hamé. Kiban hi ka geutanyoe. Nyan nyang payah tatimang-timang. Kiban hi tanyoe, kiban hi keuluwarga, kiban hi aneuk. Ha, kiban hi meulintèe. Nyan sabab awaknyan awak tanggong jaweueb lé geutanyoe teungoh uroe kiamat. Ha, bèrèh geutanyoe hana bèrèh awaknyan, han bèrèh geutanyoe cit. Sabab watèe meuikat awaknyan, meuikat geutanyoe, watèe han glah awaknyan, han glah geutanyoe. Geutanyoe teungoh tapeuglah-peuglah droe, ka icut lé awaknyan. Ha, leubeh-leubeh na aneuk inong sajan. Ha. Nyang aurat awaknyan keuhormatan bagi ma dan yah. Maka, beutatem didik beutôi.